O kwpal, o ani kwpal se hamliya. Hai, tamong sa? Ani bihigo kalingi. Tamo? Nini hai, ani bihigo kalingi si kalingi, makeup ri si kuphurni naithok wng tongo. Tabuk bahai ma tongkha, ano khe bwrwini kok bai jelo dai ri phaio. Amoni bagwino nwng pap nangwi tabuk wng thingo, amoni bagwino nini bihik kalingi wngo nwng sai de ma. Of, amtwi ta sajidi, ang tabuk tamo khainani chabwi se manya wng tongkha. Nwng le kaisa swkangno saiman thangkha kwpal kaham ba, ang le kaijakmani 1 mas pore se saimano, ang tak tamo khainai. Sir, ang bujio nini dukhono, sir, ang bujio nini dukhono. Sir, tar tai ta hinjri nwng ano, chwng kwnwino kwpal hamya bwrwi bai thokjago, chwng kwnwi yar si hinlaina sao yar. Au yar. Kwthang tongsak hao langma tongsak sago, kwthang tongsak hao langma tongsak sago tongnai nwng bai ang ya. O ya, o ani ya. Kwthang tongsak hao langma tongsak sago, kwthang tongsak hao langma tongsak sago tongnai nwng bai ang chwngya. O ya. Yar, tabuk tom kanya saka de. Yar, chwng hai kwbangma chwlarokno bwrwirok ba omo hai khe makeup phulwi thokjak tongbaio. Aboni bagwi chwng tabuk o makeup no si pen ma khainai yar. Pa yar, amtwlai wngmaya ta. Ang o khoroksa office no tei makeup ban khainai ani rok de ang ma poriya kho ani jibono phano yar. Yar, nwng kunu je siya, aswk popular game PUBG ban wngkha, aswk popular video apps TikTok ban wngkha, o makeup khai tamni ban wngya tongnai se yar, chini bobisot tino se wng thaka o makeup ni bagwi, bono ban khaini nango yar je khai phano. Au yar, omo wngkha High Court o se case ma rwlainai hai ra yar. Au, hai phano ano case riya swkang phiyoga di ta jail ni. Agoi pogoi se tongo yar. Order, order. Tini saboni tamo case sade? Hakim sir. Tamo omo, sudo sir hindi sir, hakim hukim ya sir hindi. O sir, chwng bwrwirokni makeup ban khaina bagwi tini o court o phaimani sir. Tamo, tamo, tamo bwrwirokni makeup ban khaina? Sir, bwrwirokni makeup ban khaina sir. Tamo omo bunti kok, tangwi makeup ban khaina sa? Sir, bwrwirok makeup kha khaiwi koijono chwlarokno thogwi tongkha nwng saimaya na sir? O, nwng khai bahai saimankha sa hwnkhe? Sir, ang bwrwi bai makeup khaiwi thokokjakha sir, aswk kaijaknai hinwi imang nuk tongmani kitorno khe phai hinwi sir, ani bwkha dukhu nwng khana khai sal leng thangano sir. Kharimui sinjano nwng. Sir, ang simi ya, ani yar police ko thokokjakha bini bihik bai sir. Norok kwnwi thokokjakmani kunu porman da tongsa? Sir, tongo sir. Iko 1 mas swkangno ani yar police kaijakmani bini bihik bai sir, bo thokokjakha ta sir, 1 mas iko bini bihik kalingi si kalingi kuphur kai bo naithok kai thokokjakha ta sir, thogwi kaijakha. O, biko ni ani bihik tubula hasa o jaga swng naigwna. Tongkho de sir, tongkho de. Ang no bono question khainai sir, bo tangwi ano thokok sir. Ano nwng question khainai permission simi ridi sir, ang pura proof khai rinai sir. Do, do, akon do. Sir, nwng koi mas swkang ang bai kaijak? Nwng khe saimanya da, buphuru kaijak, nwng kha sini da. Rap, thik khe utor de, bikhi jwngma hwnkhe nwng tini ani yago se. Ei, no domki, no domki, only question, okay? I am so sorry, sir. One more chance, no mistake, sir. Okay. Sir de, nwng tangwi ano thokok? Oho, no personal question. Oh, sir, bai go. Sir, omo personal question ya bile, sir, ang je thokok jao kaiba, ani question no khainai ta. O, ang pokusi tongo do. Chalo khaidi ta, chalo khaidi ni question. Sir, nwng bo gajini no? Sir de nwng tangwi Honda Debbarma no thokok? Tongkho de, tongkho de. O Hondo Debbarma khe sobsa. Are, ang sir, ang ani mung no Hondo Debbarma. Ba, bantwi mungsa omo, bike company rokni mung hai Honda. O buini mung hero rok khe bike company ni mung haiya. Ani babu Honda company bike chajago, oni bagwi ani mung Honda rikha ta. Sadi nwng ano mane Honda Debbarma no tangwi thokok. Bo to bo kok ni kok ano swngo, ang buphuru nono thokok bo. Nwng makeup kha khaiwi ano thokok ya da, kosom ni kuphur khaiwi. Nwng pura ek mas ano thokok bwla, pura ek mas. Nwng jesa phano sai tong di, ang le ma thokok ya nono. Mora jwngma nwng ano thokokma gosina do gosiya, era nwng tini ani yago. No domki, no domki. Only question hima khnaya da. Ang domki riya ble sir, question je khayo question. Okay, question chalo khaide. Ang tei waisa bara swngya, nwng ano ek mas pura thokika, makeup kha khaiwi, gosina gosi de ta bungni bisingno. Ang thoki jabiya kwpal nwng tom bujiya wng tongkha. Ang nono kago kakya, agini haino hamjagwi tongnai. Nwng kosom ni kuphur wngwi ano thokongmani, ek mas makeup khaiwi omo se gosidi nwng. Hai, ang thoji thokiya hwnkhe tamni gosina se. Era, nwng gosidi hima khnaya da? Ari, ang tamo sa nono ha? Ang tamo sa? No domki ni sama khnaya da? Only question hwnwi. Sir, ang domki riya ble, question no khai tongo. Nwng se o jaga kwcham majra ke kebeng tong phai bwlasa. Oh, tar mani nini thani kunu porman se kwrwi. Nwng o jaga haino se time pass khaina haio. Ang makeup bondo khai manya, ang iko tabuk soi rwnai makeup rok bahai khe bondo wngnai ba? Ha? Twk tagwi da thumna bagwi sorba tagya tong hima gan khnaya da nwng? Bwrwi rok tongkha hwnkhe makeup ma tongnai no. Twk tagwi da thuklumna bagwi sorba tagya tong. Koskai da kwswkna bagwi dongbariya tong. Sir, hayo ko sir, chini problem no buji di ta sir, chini dukho no ko buji di. Chwng khai bahai khe tongnai se sir, aswk bwrwi rok bai makeup ri riwi thokok jagwi, chini ba poi bisor onno karang thangno bwlasa sir. Sir, chini bagwi ko nwng kisa wansuk naina nang ta sir, bwrwi rokni bagwi simi wansuk khe bahai wngnai sa. Chwng chwla rok hwnkhe tamo khainai sa, bwrwi rok bai mang thokjak tong sinai, makeup ri riwi. Ehe, norok le bwrwi bai thokokjakmani kunu porman da ri mankha ba ano? Norok porman si phunuk maya kai, ang bahai khe makeup bondo khainai ba? Sir, nwng chini dukhu no kisa phano bujiya, nwng bahai khe chwla twtwi chini dukhu no bujiliya sir. Uff, ang le wana suka sir. Ang bahai khe tongnani o Kalingi bai wana suka sir. Norok khai wansugo ang belai sukiwo tongo hwnwi haya da? Ang bo norok haino thokokjaka. Agi sikla phuru kaijagwi ang bo thokokjaka norok haino. Norok le ek mas ulono saimankha. I tei khoroksa kai kaijak swkno saimankha. Ang khai ek bosor pore saimano, ek bosor pore bwsa masa manman pore saimano ani bihik Kalingi hwnwi. Ang tamo khachinai. O Kalingi bai no tabuk ang suki songdor khai ma tongna ble. Bo Kalingi khai tong ba, bo ani bihik, ang to bo bai kaijak paikha ble. Norok tamo saimama tong, ani dukho. Norok kebo kunu saimanya.